cadw addoliad, gŵr y gweithio, golau'n y twygwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addoliad, gŵr y gweithio, golau'n y twygwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, addoliad di, addoliad di. Yma nawr, iachau calonnau ni, addoliad di, addoliad di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, addoliad di, addoliad di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, addoliad di, addoliad di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch i ti, Oli. Diolch i ti. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Dyna pwy wyt ti. Dyna pwy. Well, hello.
Pawb yn iawn? Pawb yn iawn? Dych chi'n iawn? Ti'n iawn, Caleb? Na? Ti ddim yn iawn? O, gytid. Gobeithio bod pawb arall yn iawn felly. Lyflu gweld pawb yma bore yma, lyflu gweld hi mor llawn yma bore yma, lyflu gweld y gymaint o blant efo gymaint o egni'n rhedeg o gwmpas. Nath Lydia troi at fi gyna mynd, sut mae plant efo gymaint o egni mor gynnar yn y bora? Da ni gyd yn teimlo'n ei fath o'ch di Lids, dwi'n meddwl. Na, croeso cynnes i bawb bore yma, i Carsalem, os da chi yma yn y stafell, neu unrhyw un sy'n gwylio adre. Braf cael dod at yn gilydd ar fore braf i just addoli a dod i gyfarfod Duw bore yma. Dyna da ni'n gobeithio gwneud bore yma trwy'r addoliad a trwy Rhys yn pregethu yn hwyrach ymlaen. Dyna da ni eisiau gwneud bore yma. Cyn i ni ddechrau, na i just gweddio i gyflwyno y gwasanaeth i'r Arglwydd. So, o Dduw, da ni'n diolch i ti bod ni'n cael y fraint o dy addoli di bore yma, a braint ydi o. Yn aml, da ni'n gallu trino bron fel rhywbeth da ni'n gorfo gwneud, ond dydy o ddim yn rhywbeth da ni'n cael gwneud. So, ni di baratoi'n calon yn ni bore yma i dy addoli di, efo bob dim sydd gennym ni. Os da ni'n dod yma bore yma'n flinedig, neu os da ni'n dod yma bore yma fel y plant yn llawn egni, da ni'n diolch bod chdi'n croesawu ni at y ti yr un fath. Ni di lenwi ni efo dy ysbryd glân di, ni di lenwi'r stafell yma efo dy ysbryd glân di, fel bod ni'n cael profi chdi o'r newydd bore yma. So fyddi di jyst yn canol bob dim, a jyst bendithio Rhys hefyd, hwyrach ymlaen wrth iddo fo agor y gair i ni hefyd. So gwna dy hun yn amlwg i ni bore yma Arglwydd. Bydd yng nghanol bob dim, yn enw Iesu. Amen. Os da ni'n mynd i gael cyfnod o addoli bore yma, nawn ni ddechrau i gyd ar yn traed os di pobl angen eistedd, teimlwch yn rhydd i wneud hynny. Ond dewch i ni addoli efo'n gilydd bore yma. Right. Pawb eisiau sefyll. Diolch Rodri. Diolch chi sefyll os da chi eisiau. Gynna fi just air sydyn anyway, so ella fod chi eisiau eistedd. So, dwi wedi cael chydig o wythnosau reit heriol, a dwi'n gwybod fod eraill wedi profi sefyllfad anodd dros yr wythnos dwytha yma hefyd. A mae ar adegau fel yma, lle dwi wir yn gwerthfawrogi ac yn lyfio just meddwl ac myfyrio ar adnodau sy'n dangos gofal bwriadol Duw dros ei blant. So dyma chydig o adnodau fy'n arwain fi'n hyn. Allan o 145. Ond does ond rhaid i chi ddioddef am ychydig. Mae Duw sydd mor anhygol a hael yn eich galw chi'n sy'n perthyn i'r Meseia i rannu ei ysblander tragwyddol. Bydd yn eich adfer chi, a'ch cryfhau chi, a'ch gwneud chi'n gadarn a sefydlog. Fe sydd bu ar grym i gyd am byth. Amen. Tydi rheina mor ffantastig. So fel da ni'n dod i addoli, dwi am gychwyn efo chydig o ganeuon dwi'n ei cael sydd jyst yn edrych ar natur Duw, ei ffyddlondeb tuag ata ni. A wedyn, fydd na gan sy'n ymateb i hynna, a wedyn ni godi mewn i rhywbeth mwy allan o hynny. So, na ni, gadewch i ni addoli. Os di fy llais i'n mynd tra mae hyn yn digwydd, cariwch ymlaen. Diolch. Mawr dy ffyddlondeb yn yw yn dy nefoedd, triw dy ddewyd bob amser i mi. Gada'r dy oed y drigaredd ni fetha, ddwy heddiw'n un a thragwyddol wyt ti. Mawr dy ffyddlondeb di, mawr dy ffyddlondeb di, newydd bendithion bob bore a ddaw. Mawr dy ffyddlondeb i mi yn fy angen, pob peth sy'n dda fe'i dderbyniais o fflaw. Geia
fahaf amser a ffryd medi, hael llwyr a sef yn ei lleibrau drwy'r nef, un antar creu a bob dydd i fynegu, mawr dy fyddwn debwyr hyd yw ei lle, mawr dy fyddlon debdi, mawr dy fyddlon debdi, newydd fenithion bob bore a ddaw, mawr dy fyddlon debi mi yn fy angen, pob peth sydd a fe dderbyniais o ddaw. Pardwn am bech o tangnefedd i'r galon, bendith y gwmnim arwain bob dydd, cryfderwyt heddiw a gobaith y fori, bendithion lu ar fy nghyfer y sydd, mawr dy fyddlon debdi, mawr dy fyddlon debdi, newydd bendithion bob bore a ddaw, mawr dy fyddlon debi fi yn fy angen, pob peth sydd a gael erbyniais o'r llaw, mawr dy fyddlon debdi, mawr dy fyddlon debdi, newydd fenithion bob bore a ddaw, mawr dy fyddlon debi mi yn fy angen, pob peth sydd a fe dderbyniais o ddaw. Pwydorodd bwer, pechod a thlyrllwch, a chariad pwysig, nerthol a chryfach, brenin gogoniant, brenin o'i miw. Pwysgod bardeiar, a thar yn sanctau, pwysyn ein gadael, heb wynt mewn syndod, brenin gogoniant, brenin o'i miw. Anhygoel ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais i fy lle, mi gariais i fy nghroi, a rhoi dy fywyd law, i mi gael bod yn rhywun. O Iesu cana, am popeth nes di mi. Pwy ddaw an anref, yn ôl i'w drefn, am yr arddifad, yn blentyn iddo, brenin gogoniant, brenin o'i miw. Pwy sy'n rheoli'r byd mewn cyfiawnder, pwy sy'n tywynnu fel hael mor ddisglair, brenin gogoniant, brenin o'i miw. Anhygoel ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais i fy lle, mi gariais i fy nghroi, a rhoi dy fywyd law, i mi gael bod yn rhywun. O Iesu canaf, am popeth nes di mi. Yr ail bennill.
ddaw? Pwy ddaw an anrefn, yn ôl i'r drefn, pwy na'r amddifad, yn blentyn iddo, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd Pwy sy'n rheoli, byd mewn cyfiawnder, pwy sy'n tywynnu, fel hael mor ddisglaen, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd Anhygoel ras yw hwn, cariad ni beth yw hwn, mi gymais ti fy lle, mi cariais ti fy nghrôn, a rhoi dy fywyd law, i mi gael bod yn llun. O Iesu canaf, fan bopeth nes ti mi. Teilwng yw yr oen gath ei law, teilwng yw brenin a orfygodd y bed. Teilwng yw yr oen gath ei law, teilwng yw brenin a orfygodd y bed. Teilwng yw yr oen gath ei law, teilwng yw brenin a orfygodd y bed. Teilwng yw yr oen gath ei law, teilwng yw brenin a orfygodd y bed. Teilwng yw yr oen gath ei law, teilwng yw brenin a orfygodd y bed. Teilwng yw yr oen gath ei law, teilwng yw'r brenin a orfygodd y bed. O, anhygoel ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, mi gymais ti fy lle, mi gariais ti fy nghrons, a rhoi dy fywyd law, i mi gael bod yn llun. O Iesu canaf, am popeth nes ti mi. Tad caredigrwydd yw tywyllais dyn y ras, fy nghymryd o dywyllo am llenwi a hedd. Rhodd o'r trigaredd yn fy angen, rwyt ti'n helpu ni, ac hannu'r rhaid i mi. Ffyddlon wyt ti, ffyddlon hyd byth i fyddet ti. Ffyddlon wyt ti, mae da ddewidion di yn ni a amen. Mae da ddewidion di yn ni a amen. Iachawd o'r hyfryd, dwi yma trwyddo ti. Tynnais fi o lludw, pob mellid torais ti. Gwared o'r llawn bendith fe os odais di yn rhyd. Ac hannu'r rhaid i mi. Ffyddlon wyt ti, ffyddlon hyd byth i fyddet ti. Ffyddlon wyt ti, mae da ddewidion di yn ni a amen. Mae da ddewidion di yn ni a amen.
tad caredigrwydd. Tad caredigrwydd, o achos dyd yr ras, fy nghymryd o dywyrllwch, am llenwi a her. Rhodd o'r tregaredd yn fy angen, rwy ti'n helpu fi. Ac anu rhaid i mi. Fyddwn wyt ti. Fyddwn bydd mi fyddet ti. Fyddwn wyt ti. Mae da ddewidion di yn i amen. Fyddwn. Fyddwn wyt ti. Fyddwn bydd mi fyddet ti. Fyddwn wyt ti. Mae da ddewidion di yn i amen. Mae da ddewidion di yn i amen. Gorffwys na yn da ddewidion di fy hyderu yw dy ffyddlondeb di. Gorffwys na yn da ddewidion di fy hyderu yw dy ffyddlondeb di. Gorffwys na yn da ddewidion di fy hyderu yw dy ffyddlondeb di. Gorffwys na yn da ddewidion di fy hyderu yw dy ffyddlondeb di. Fyddwn wyt ti. Mae da ddewidion di yn i amen. Mae da ddewidion di yn i amen. So, da ni wedi datgan chydig o ffyddlondeb Duw i gariad tuag ato ni. So, gadewch i ni just rannu ein calono fo efo fo yn y gan nesaf yma. Tydi o'n anhygoel fod o yn dod i chwilio amdana ni. Disgynaf at y llawr, pwys o mwyneb mewn i'r tir. Tan god anghalon uwch nam hen. Fel plyg ar gwenydd lawr, yn awel y cyngheuaf. Plyga fi o flaen fy nghariad i ni. Dargan fydda fi'n ddiolchgar ar fy ngliniau i. Yn breuddwydio ac yn canu, ffeindio fi ar goll yn dyran. Bennill gyntaf eto. Disgynaf at y llawr, pwys o mwyneb mewn i'r tir. Tan god anghalon uwch nam hen. Fel plyg ar gwenydd lawr, yn awel y cyngheuaf. Plyga fi o flaen fy nghariad i. Dargan fydda fi'n ddiolchgar
luniau yn breuddwydio ac yn canu ffeindio fi ar gollen dyras. Fel y llwch feddaliais ti mewn garllib lygais ti, tyna fi at dy wyneb di. Nes I wynt dy obaith di, lenwi dyfderfennau di. Nes I'n deimlo sicrwydd y gariad di. Ac eto, fel y llwch. Fel y llwch feddaliais ti, mewn garllib lygais ti, tyna fi at dy wyneb di. Nes I wynt dy obaith di, lenwi dyfderfennau di. Nes I'n deimlo sicrwydd y gariad di. Darganfydda fi'n ddiolchgar ar fy luniau yn breuddwydio ac yn canu ffeindio fi ar gollen dyras. Darganfydda ar fy ngliniau yn breuddwydio ac yn canu ffeindio fi ar gollen dyras. So gadewch i ni styrio ein ffydd a ailosod ein disgwyliadau ar be mae Duw eisiau gwneud yn ein bywydau, yn ein sefyllfaoedd ac yn ein byd ni. Fe godaf halleluia yng ngwydd fy holl elynion I. Fe godaf halleluia yn uwch na anghrediniaeth I. Fe godaf halleluia caneuon yw fy arfa I. Fe godaf halleluia a neb yn mwydro drosta I. Fe gana fi yng nghanol y storm yn uwch ac yn uwch, fe rhiaf y mawl, gobaith a ddawl o'r lludw fe god. Angau a drechwyd, mae'r brenin yn byw. Mae godaf halleluia ar cyfan o sy'n gennyf I. Fe godaf halleluia a twyllwch yn fy ngadael I. Fe godaf halleluia yn hangol fyny'r gelwch I. Fe godaf halleluia sgan ofni gafal arna I. Fe gana fi yn nghanol y storm
yn uwch nac yn uwch, mae rhiaf y mawl, gobaith a ddaw, o'r lludw e god. Angau a drechwyd, mae'r brenin yn fyw. Canwn halleluia, canwn yn eich eto, canwn yn eich eto, canwn yn eich eto. Canwn yn uwch eto. Mwy fy holl elynion i. Canwn yn uwch eto. Yn uwch na ma'n crediniaeth i. Canwn yn uwch eto. Caneuon i'w farfa i. Canwn yn uwch eto. Yn nef yn brwydro dros na i. Canwn yn uwch eto. Yn mwy fy holl elynion i. Canwn yn uwch eto. Yn uwch na ma'n crediniaeth i. Canwn yn uwch eto. Caneuon i'w farfa i. Canwn yn uwch eto. Yn nef yn brwydro dros na i. Fe gan a fi yn nghanol y storm, yn uwch ac yn uwch, fe rhiaf y mawl, gobaith a ddaw, o'r lludw e god. Angau a drechwyd, mae'r brenin yn fyw. Fe gan a fi yng nghanol y storm, yn uwch ac yn uwch, fe rhiaf y mawl, gobaith a ddaw, o'r lludw e god. Angau a drechwyd, mae'r brenin yn fyw. Amen. Diolch. Wel, bore da bawb. Diolch fawr iawn i'r band am yn harwain ni yn y rhan cyntaf bore yma. Mae o'n hyfryd gweld gymaint yma bore yma. Mae'n hyfryd hefyd gweld rhai y ffrindiau nôl o'r coleg hefyd. So mae'n hyfryd cael chi yma efo ni. Jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd yn ymlaen. Fel da ni wedi sôn dros yr wythnosau diwetha, mae gwyl llanw yn digwydd yn Aberystwyth mewn chydig o wythnosau. So, Dydd Llun a'r Dydd Mawrth ar ôl Sul y Pasg. Dwi'n gwybod fod rhai pobl o Gersalem eisoes wedi archebu lle i ddod. Dwi'n gwybod fod rhai pobl o Gersalem yn bwriadu dod ond heb archebu lle. So, gai jyst eich annog chi sy'n sicr yn dod actually i archebu lle. Mae'n helpu'r trefnwyr i bod pobl ddim yn aros tan y munud olaf. A hefyd, mae y mewn fenyw chydig bach llai na'r arfer eleni. Felly dim ond lle i 200 sydd, a dwi'n gwybod fod 100 o bobl wedi bwcio'n barod. Felly, os da chi sicr yn dod a heb bwcio eto, mae'n amser i chi wneud, neu falle bydd dim lle i chi. So, dyna di hynny. Wedyn, y coed arall ydy penwythnos nesaf. Da ni'n cael penwythnos o weddi. Da ni'n cael 24 awr o weddi yn cychwyn ar y nos Wener trwyddo i'r nos Sadwrn. Mae yna restr yn y cefn ar y bwrdd fyna i chi roed eich enw lawr i hawlio awr y byddwch chi yn gweddio. Ond yn ogystal â bod pobl yn rhoi enw lawr ar gyfer rhyw awr, mae gyda ni rai pethau'n digwydd dros y 4 awr ar 20 i ddod â pobl ynghyd i weddio. Ar y nos Wener, bydd y 24 awr yn cychwyn am 7:30
yn Glan Morfa. Nawr, os chi ddim yn gwybod beth ydy neu lle mae Glan Morfa, newn ni ddam yn gwybodaeth allan ar e-bost a Facebook a stwff yn ystod yr wythnos. Ac arwel bydd yn arwain y sesiwn agoriadol yna, a bydd yn sesiwn hyfryd o ganu, rhannu a gweddio gyda'n gilydd. Wedyn, ben bore ar y dysadwrn, mae croeso i chi ymuno efo fi yn hen eglwys Llanfaglan i weddio. Yn bersonol, byddai wedi mynd draw yna ar y beic, ond croeso i chi ddod ar droed neu mewn car neu beth bynnag. Am hwnna'n 7:30 wedi 7 wrth hen eglwys Llanfaglan. Wedyn 7:30 wedi 10 yma yn y capel. Mae gyda ni weithgaredd i deuluoedd i helpu teuluoedd a plant mewn mewn i ysbryd gweddigar yn y Pasg. 7:30 wedi 2, mae yna griw yn dod at ei gilydd i gerdded a gweddio o gwmpas Pen y Groes. A wedyn yn olaf, o 7:30 wedi 5 ymlaen, bydd yna gyfle i bobl ddod yma i dderbyn gweddi, i gael rhywun i weddio drosto chi. A wedyn am 7:30 wedi 6, bydd Robin a fi yn arwain sesiwn i ddod ar 24 awr i ben. So, natur y peth yw, dwi'n mynd disgwyl i pawb ddod i bopeth, ond dwi'n gobeithio, fel mae'r gair yn dweud, y bydd yna 2 neu 3 yn ymgynnull yn pob un o'r... Wel, gwell beth os oes mwy na 2 neu 3, ond dwi'n gobeithio y bydd 2 neu 3 yn ymgynnull i bob un o'r digwyddiadau yma. A fel corff, y byddwn ni'n cysegru y 24 awr yna i weddi ar ddechrau wythnos y Pasg. A wedyn, y bore di Sul, bydd gyda ni oedfa pob oed yma ar ddechrau wythnos y Pasg, gyda Siw a Mena a rhai pobl eraill yn arwain. So, newn ni gael gair o weddi nawr, cyn bod y plant yn mynd i'r gweithgaredd plant. Wel, y ddiw dad, da ni jyst yn diolch i ti am bopeth wyt ti i ni. Da ni gyd yn dod yma bore yma o gyfeiriadau gwahanol, yn cario beichiau gwahanol, ond da ni'n diolch bod ni gyd yn cael dod ata ti, y Duw sydd o'n plaid ni, y Duw sydd yn caru ni. O Dduw dad, bendithia y plant rwan wrth bod nhw'n mynd lawr grisiau i gael i gweithgaredd nhw, ond hefyd da ni'n gofyn i ti barhau i weithio a siarad gyda pob un ohono ni oedolion hefyd bore yma. Yn arbennig, ni'n gofyn i ti ddechrau styrio'n calonau a troi y meddyliau tuag at Swper yr Arglwydd wrth i ni feddwl yn ffres bore yma ynglyn â aberth di drosto ni. I ni'n cyflwyno hyn felly yn enw arbennig Iesu. Amen. Amen. Felly mae'r plant yn gallu mynd lawr grisiau nawr. So, jyst atgoffa bod plant dosbarth derbyn i fyny yn mynd lawr grisiau. Plant iain a dosbarth derbyn i'r creche yn y cefn. A mae disgwyl bod rhieni neu gwarchodwr yn aros efo plant yn stafell y creche. Dwi'n gallu deud hwnna heb sgript nawr. Ni jyst roed munud bach i'r sŵn setlo. Iawn, wel, mewn ffordd, chyfo, mae'r plant yn bach o distraction weithiau, ond maen nhw'n fendith a mae'n broblem dda i gael pan mae pethau fel hyn yn digwydd.
Iawn, wel, bore yma, ffrindiau, da ni'n parhau efo'n cyfres Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Ac wrth i ni nesau at wythnos y Pasg, bore yma, hefyd gan bod hi'n sul cynta'r mis, da ni'n dathlu swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. A chydig bach allan o'r drefn, ond dyna yw'r ffocws mynd i fod bore yma, sef myfyrio o gylch beth sy'n digwydd ar y nos Iau yn wythnos y Pasg. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Luc pennod 22 a darllen adnod 17 ymlaen. Yna cymerodd gwpan o win, adrodd gweddi o ddiolch, ac yna dweud wrth ei ddisgyblion, cymerwch hwn a'i rannu rhyngoch. Dwi'n dweud wrthoch chi fyddai ddim yn yfed gwin eto nes i Dduw ddod i deyrnasu. Yna cymerodd dorth o bara, ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thorri a'i rhannu i'w ddisgyblion, dyma fy nghorff i sy'n cael ei roi drostoch chi. Gwnewch hyn i gofio amdana i. Wedyn, ar ôl bwyta swper, gyfeilodd yn y cwpan eto a dweud, mae'r cwpan yma'n cynrychioli'r ymrwymiad newydd drwy fy ngwaed i sy'n cael ei dywallt ar eich rhan chi. Nawr, mae'r hanes i ni newydd glywed fan yna. Ddigwyddodd fwy na thebyg yn hwyr ar y nos Iau, hyd yn oed yn yr oriau bach falle ar y dydd Gwener yn wythnos y Pasg. Dyma lle mae'n traddodiad ni o swper yr Arglwydd, y cymun neu'r Ewcharist yn dod ohono fo. Mae'r apostol Paul yn rhoi llawer o sylw i hyn yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiad. Mae'n rhoi arweiniad, esboniad mwy llawn i ni o beth yw arwyddocad, swper yr Arglwydd, sut dylen ni a sut na ddylen ni ddathlu swper yr Arglwydd. I ni'n cael adroddiadau am bobl gwyllt yn Corinth yn sgipio'r cyw i gymryd swper yr Arglwydd a pobl hyd yn oed yn meddwi ar win swper yr Arglwydd. Ond heddiw, da ni ddim mynd i droi at arweiniad fwy llawn yr apostol Paul, ond yn hytrach dwi eisiau ni ganolbwyntio ar symlrwydd y peth, fel mae e'n cael ei gyflwyno y tro cyntaf yna gan Iesu i'w ddisgyblion. Oherwydd, bod e'n bwysig yn bod ni'n deall arwyddocad, swper yr Arglwydd, sef, wrth gwrs, bod e'n symbol o aberth yr Arglwydd Iesu, bod y bara yn atgoffa ni bod Iesu Grist wedi torri gorff, bod y gwaed yn symbol o, bod yr gwin yn symbol o waed yr Arglwydd Iesu, a'r holl symboliaeth hwnna, bod pobl trwy'r canrifoedd wedi bod yn aberthu pethau yn y deml, ond nawr bod yr un aberth perffaith am bechodau ddoi heddiw ac yfori wedi cael ei gyflwyno. Mae'n bwysig bod ni'n deall hynna. Ond heddiw, dwi eisiau ni wahodd yn hunain, ddim jyst i ddeall swper yr Arglwydd, ond hefyd i gael yn symud a'n gwefreiddio gan y peth. Gan sylweddoli, mae beth ydy hwn ydy symbol sy'n troi yn golwg, troi yn calonnau, troi meddyliau at Iesu Grist ei hun. Rhywbeth sy'n atgoffa ni o beth ydy cariad. Cariad sy'n gwneud nid dim ond dweud. Cariad y dyle yn symud ni, nid jyst bod yn wybodaeth i'r meddwl. Achos weithiau, dydy geiriau ddim yn ddigon i gyfathrebu mawredd a dilgelwch rhywbeth, na di. Dwi yn berson geiriau. Dwi'n licio darllen, dwi'n licio sgwennu, dwi'n licio trafod. Dwi yn berson geiriau. Peidiwch cael fi'n wrong. Ond weithiau, dydy geiriau ddim yn ddigon, na di. A mae y cyfan nath Iesu gyflawni ar y groes. Mae'r cyfan nath Iesu ddod fel aberth drosto ni. Mae yna fawredd a mae yna ddirgelwch yna
nad ydy dim ond geiriau weithiau yn gallu wneud cyfiawnder â nhw. A dyna un rheswm pam dwi'n meddwl mae Iesu wedi cyflwyno sacrament, symbol swper yr arglwydd i ni. Mae wedi rhoi visuals i ni. Mae wedi rhoi arwyddion i ni sy'n mynd â ni'n ddyfnach falle na be mae dim ond geiriau yn gallu i gwneud. Oherwydd, da ni yn fwy na just bodau deallusol. Da ni'n fwy na intellectual beings, yn dydan. Da ni'n bobl sydd hefyd yn cael yn symud gan ddelweddau. Da ni'n bobl hefyd sydd angen cael yn gwefreiddio gan luniau. A mae Iesu wedi cyflwyno rhywbeth i ni fan hyn, ddyle'n symud ni. Ddyle hwylio yn sylw ni mewn ffordd mwy a mewn ffordd dyfnach na mae dim ond geiriau yn gallu gwneud. Nawr, mae yna ystrydeb gyda ni yn does sy'n dweud bod llun yn dweud mwy na 1000 o eiriau. A dwi eisiau ni weld hwn heddiw fel llun. Dwi eisiau ni weld fel llun sy'n dweud mwy na 1000 o eiriau. A dwi wedi bod ar rywfaint o daith pan mae'n dod i'n mherthynas i efo swper yr arglwydd dros y blynyddoedd. Ges i fy magu mewn traddodiad Cristnogol hyfryd iawn, cyfoethog iawn, ond traddodiad isel eglwysig iawn. Traddodiad oedd wrth gwrs, yn dathlu swper yr arglwydd, ond oedd yn mynd allan o'r ffordd falle i ddweud mai dim ond symbol yw hwn sydd yn pwyntio at, wrth gwrs, Iesu Crist. A mae hynna'n iawn, ydy. Mae hwnna'n symbol yw sy'n pwyntio at Iesu. Hynny yw, ar rywyd, does dim byd magical yn y bara'r gwyn ei hun. Be mae'n neud yw pwyntio ni at yr Iesu sydd yn gallu newid y stori. Ond weithiau, mae modd mynd rhy bell efo hynny, yn does? A bron, trin swper yr arglwydd yn fel rhywbeth, dyw e ddim rili yn bwysig math o beth, ti'n gwybod? A rhywbeth da ni jyst yn sticio ar ddiwedd yr oedfa weithiau, a da ni jyst yn rhyw brysio trwyddo fe er mwyn mynd at y te a'r coffi math o beth. Ond dwi wedi mynd full circle, dwi ddim wedi mynd holl ffordd i Rufain, pidwch poeni, ond dwi wedi dod i werthfawrogiad newydd a dyfnach o sacrament swper yr arglwydd yn y blynyddoedd diwetha. A fe nath y daith ddechrau i fi mewn lle rhyfedd. Nath e ddechrau mis Tachwedd 2018 ym Mharis. Nid yn y Sacré-Cœur nac ychwaith ym Mhrydferthwch Notre Dame, ond mewn cartref henoed ar gyrion y ddinas. Oedd Mena ar y pryd yn gweithio i BMS World Mission, fel mae rhai ohonoch chi'n gwybod. Ac mae BMS World Mission yn danfon i staff hyd yn oed os nhw'n gweithio yn y wlad yma, pob hyn a hyn o flynyddoedd, i wlad arall i weld y gwaith go iawn fel petai, fel bod nhw'n yn gallu cael mwy o connection gyda'r gwaith maen nhw yn ei gefnogi. A wedyn ges i a Cadog deithio gyda Mena ar y daith yma. Oedd yn bach o busman's holiday fel maen nhw'n dweud. Ac un diwrnod, fe eithon ni ymweld ac un o weithwyr BMS oedd yn gweithio fel gweinidog mewn tref argyrion dinas Paris. A fe eithon ni gyda hi i gynnal oedfa mewn cartref henoed. Oedden ni'n canu am bach emyn, a'r gweinidog wedyn yn rhannu am chydig o eiriau, a wedyn oedd hi'n amser i ddathlu swper yr arglwydd. Nawr fel mae rhai ohonoch chi'n gwybod, mae'n heili yn dod o Ffrainc yn wreiddiol. Couture oedd cyfenw fy nhad, ond oedd Angharad yn cofio dod o'r un ardal. Couture oedd cyfenw dad, ond pan nath i'r coleg nath penderfynu bod eisiau enw Cymraeg, so nath cymryd Llwyd. Felly fe faswn ni wedi gallu bod yn Rhys Couture. Ond mae cynnan ymrawd i, mae o'n gytid, ac mae cynnan Couture yn syndro fel enw, rhyw rapper cool neu rhywbeth. Ond anyway.
to cut a long story short, bod gennau gysylltiadau teuluol a Ffrainc, yn anffodus, dim gair o Ffrangeg gyda fi. Felly, o'n i fyna yn y gwasanaeth yma, yn y cartre henoed. O'n i'n adnabod rhai o'r ymynau, ond eto o'n i ddim wir yn gallu dilyn y geiriau. Oedd yr gweinidog wedi rhannu gair, eto o'n i'n deall gair oedd hi yn dweud. Ond wedyn, wrth iddi droi at Swper yr Arglwydd, sydyn rhaid nath popeth dod yn fyw. Achos o'n i dal ddim yn deall y geiriau oedd yn dod allan o'i gennau hi, ond eto, mewn ffordd ysbrydol dofn, o'n i'n deall yn iawn beth oedd hi'n dweud. Oherwydd, sydyn rhaid, oedd hi'n siarad iaith y sacrament, yn doedd? Oedd hi'n siarad iaith bara a gwyn. Ac y moment yna, nes i sylweddoli, mewn ffordd dyma ydy un o'r pethau anhygoel mae Iesu wedi rhoi i ni yn Swper yr Arglwydd. Mae e wedi rhoi iaith i ni sydd yn sbanio'r canrifoedd, yn torri trwy gwahaniaethau gwledydd, ieithoedd, diwylliannol. Mae e bron rhyw fath o international language Cristnogion ydy sacrament Swper yr Arglwydd. A'r diwrnod yna yn y cartre henoed yma, gyda fi'n defnyddio fy bonjour, madam, gymaint o'n i'n gallu a dim byd arall. Eto, o'n i'n gwybod yn iawn be oedd yn mynd ymlaen. Achos o'n i'n siarad yr iaith yma. Ac oedd nhw yn siarad yr iaith yma. Ac oedd gyda ni yr iaith gyffredin yma. Sef sacrament Swper yr Arglwydd. Ar diwrnod yna nes i ddatblygu gwerthfawrogiad dyfnach ac oedd gennau yn gynt am bwer defod Swper yr Arglwydd. Nes i weld fod, fel ni'n dweud, fod symbol darlun a sacrament yn gallu torri trwyddo mewn i fywyd a stori rhywun, mewn ffordd dydy jyst geiriau falle ddim yn gallu. A dwi'n meddwl, yna rhywbeth pwerus hefyd am y ffaith bod fi wedi cael yr dealltwriaeth yma mewn cartre henoed. Achos i rhai o'noch chi sydd falle gyda unigolion oedrannus yn eich teulu, neu rhai o'noch chi yn gweithio yn y byd iechyd ac yn mynd mewn i gartrefi henoed. Mae'n drist yn dydi gweld meddyliau rhai pobl hŷn yn mynd i grwydro wrth bod nhw yn dioddef o dementia ac yn y blaen. Ond eto, pan fydda i'n mynd mewn i cartrefi henoed, mae'n ddiddorol bod mae yna rhai pethau dal yn torri trwyddo, does? Ac oedd e'n amlwg i'r hen griw yma yn y cartre henoed yn Paris. Falle oedd nhw cymaint a fi ddim falle'n tracio beth y gweinidog yn dweud, ond pan oedd e'n dod i'r symbolau, oedd e'n amlwg fod yna rhywbeth yn hitio i calonnau nhw hefyd. Be nath daro fi'r diwrnod yna oedd bod Swper yr Arglwydd bod e'n oesol. Mae e'n rhywbeth sydd wedi cael ei roi i ni gan Iesu, nid ar gyfer heddiw, ond ar gyfer hanes, ar gyfer y canrifoedd. Dwi ddim yn berson traddodiadol iawn. Dwi'n berson yn aml sy'n lladd ar draddodiadau, ac yn arbennig dwi ddim yn keen fod eglwysi yn rhy stuck i traddodiad. Ond dyma un traddodiad y dylen ni fel Cristnogion barchu a'i ddathlu ym mhob oes ac ym mhob cenhedlaeth. O'n i'n darllen y llyfr yn ddiweddar, a dwi'n gwybod mae Martin wedi darllen e hefyd. Ac ar ddiwedd y llyfr yma, oedd e'n sôn am Swper yr Arglwydd fel hyn, sef mi ddyle fe fod yn bosib i unrhyw Gristion o unrhyw oes gamu mewn i unrhyw eglwys a bod yna o leiaf un peth mae'n gallu adnabod, sef Swper yr Arglwydd. So dychmygwch nawr bod yna rhywun ifanc o Gersalem yn teithio nôl mewn amser 2000 o flynyddoedd i'r eglwys Coptic. Falle bysen nhw'n stryglo i ffeindio Wi-Fi, ond gobeithio bysen nhw'n adnabod y bara a'r gwyn. Yn yr un ffordd, tasa Awstyn Sant o'r 5ed ganrif yn cerdded mewn i Gersalem bore yma. So nhw ddim yn gwybod beth i wneud,
o'r bes gitar ar sgrin falle, ond gobeithio fysa nhw'n adnabod y bara a'r gwyn. Hynny yw, mae hwn yn rhyw symbol sydd wedi cael ei roed i ni gan Iesu ar gyfer y canrifoedd. Mae'n rhywbeth sydd yn uno ac yn iaith sydd wedi para trwy hanes. Oherwydd bod e'n iaith sy'n dangos Iesu i ni. Mae e'n arwydd sy'n achosi ni ym mhob oes i ddod yn ffres gyda'n beiau, gyda'n beichiau, gyda'n pechodau o flaen yr Iesu sy'n maddau pechodau. Nawr, yr ail rhan o'r gair dwi eisiau ni droi ato bore yma ydy yr hanes hyfryd yn Luc 24, lle mae yna ddau ar y ffordd i Emmaus. Dechrau darllen yn adnod 30 ymlaen. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd y weddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhoi... hold on. Dwi'n darllen yn beth iawn? Ydw, iawn. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio be mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud. Ymhen dim o amser roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Simon Pedr wedi weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd nhw ar eu taith. A hwn sy'n hyfryd. A sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu, sut? Wrth iddo dorri'r bara. Hwna'n hyfryd yn dydy? Sut nathon nhw adnabod Iesu? Nathon nhw brofi'r wefr, nathon nhw weld bod rhywbeth special amdano fo, nath Iesu fynd â nhw at y gair, so chybod mae'r gair a geiriau'n bwysig. Ond sut nathon nhw adnabod e? Pan nath e dorri'r bara. Eto mae'n dangos yn dydy grym, delwedd a symbol i atgoffa ni o pwy ydy Iesu a be mae wedi wneud drosto ni. A dyna pam bod Swper yr Arglwydd yn rhywbeth dwi eisiau ni cael gwerthfawrogiad newydd a dyfnach ohono fe bore yma. Mae'n atgoffa ni fod yr Efengyl yn wirionedd i'w gredu, ond mae hefyd yn wirionedd sydd angen i ni brofi a cael yn symud oddi wrtho fe. Dwi ddim yn berson sydd o blaid emotionalism, ond dwi yn credu y dyle be mae Iesu wedi wneud yn symud ni yn emosiynol. Mi dyle fe fod yn fwy na jyst rhywbeth da ni'n ei credu. Dyle fe fod yn rhywbeth sydd yn symud ni ac yn cyffwrdd ni. A mae'r symbol fel ni'n dweud yn croesi traddodiad, yn croesi ffiniau, yn croesi ffiniau ieithyddol. Chybod, weithiau, dwi'n meddwl os da chi wedi bod i galeri yn ddiweddar neu erioed. Pan chi'n mynd i galeri, chybod, rydych galeri Caernarfon. O ia, enw'r lle ydy galeri fe, y galeri yn galeri Caernarfon, dwi'n siarad am nawr. Pan ydych chi'n mynd mewn yna, chybod, mae gyda chi ddarn o waith celf, a wedyn aml mae gyda chi rhyw plac bach wrth yr ymyl sy'n esbonio fe'n, does, chybod. Nawr, pan ydych chi'n mynd i galeri celf, ydych chi ddim jyst yn mynd yna a jyst darllen y plac, a wedyn mynd mlaen a darllen y plac nesaf, mynd mlaen a darllen y plac nesaf, a wedyn mynd adre a dweutho pobl, o ie, oedd y plac yma'n deud hyn, y plac yma'n deud llai. Mae gan y plac i le, neu mae gan y geiriau y lle i esbonio beth sy'n mynd mlaen, ond sa chi'n dlawd iawn yn mynd adre heb gam i nôl i actually gwerthfawrogi y darlun i hun. A dwi'n teimlo fod un peth yn gallu bod yn wir am Swper yr Arglwydd. Hynny yw, mae eisiau ni ddeall yr esboniad a beth sy'n mynd mlaen, a mae'r Arglwydd Iesu hun yn rhoi esboniad, yr Apostol Paul wedyn yn rhoi esboniad mwy. Ond weithiau mae rhaid ni jyst cam i nôl a gwerthfawrogi'r darlun am beth yw e. Gadael i'r darlun atgoffa ni, yn symud ni,
am faint cariad Iesu drosto ni. A bore yma, dwi'n gwybod beth i'ch sefyllfa chi. Felly bod rhywun yma bore yma wedi cael wythnos anodd. Felly bod rhywun yma bore yma meddwl bod chi ddim yn y lle iawn efo Duw i gael dathlu swper yr Arglwydd. A bod yn onest, dwi'n aml yn teimlo mod i ddim yn deilwng i gymryd swper yr Arglwydd. Heb sôn am arwain gwasanaeth le mae swper yr Arglwydd yn cael ei ddathlu. Ond mewn ffordd, that's the whole point. Bwrdd ydy hwn, nid ar gyfer pobl sy'n meddwl bod nhw'n iawn, ond bwrdd ydy hwn ar gyfer pobl sy'n gwybod bod nhw'n doredig. Bwrdd ydy hwn i bobl sy'n gwybod yn bod ni'n bechaduriaid sydd angen achubwr. Bwrdd ydy hwn i bobl sydd yn brifo a sydd angen meddyg. Mewn ffordd, yr prerequisite i gael dod at y bwrdd yw yn bod ni'n teimlo'n anheilwng. Hynny, os da chi'n teimlo full of yourself, yna nid yma'r bwrdd i chi. Bwrdd ydy hwn i ni ddod wedi plygu, wedi torri, yn drwm, mwyn cael yn baich wedi cymryd oddi wrtho fe. Nid gan y bwrdd ei hun, ond gan Iesu, lle mae'r bwrdd yn atgoffa ni ohono fe. Nawr, 2 blynedd yn ôl, buodd na awdur ifanc o'r enw Rachel Held Evans farw. Ac yn ei llyfr Searching for Sunday, dyma sut mae hi yn siarad am swper yr Arglwydd. The church is God saying, I'm throwing a banquet. And all these mismatched, messed up people are invited. Here, have some wine. This is what God's kingdom is like. A bunch of outcasts and oddballs gathered at a table. Not because they are rich or worthy or good, but because they are hungry. Because they said yes. And there's always room for more. So dwi'n mynd necessarily yn deud bod chi'n mismatched ac yn outcast ac yn weirdos. Ond chi'n deall ysbryd y dyfyniad yn dydych. Da ni am bobl gwahanol bore yma, da ni'n dod gyfeiriadau gwahanol, da ni'n cario beichiau gwahanol. Ond da ni'n dod at yn gilydd o gwmpas y bwrdd yma, oherwydd mae'r un Iesu sydd wedi gwneud iawn dros yn beien i gyd. Yr un Iesu sy'n cynnig bod yn feddyg i achau yn brywiau ni gyd. Ac un o'n hen garolau Cymraeg ni yn dweud geiriau tebyg. Eos ial. Am hyn bechadur brysia. Sut? Fel yr wyt. I mofyn am dynoddfa fel yr wyt. Does dim rhaid i ni sortio'n bywyd allan cyn dod at y bwrdd bore yma. Does dim rhaid i ni wisgo fyny yn ffansi. Does dim rhaid i ni roed yn bywyd mewn trefn cyn dod at y bwrdd. Achos dod at Iesu ydy dechrau y stori, nid y graduation ceremony. Da ni lli dod fel yda ni. Yn cydnabod yn beian pechodau, yn awyr iawn o'n brywiau. Dod at y bwrdd, achos bod dod at y bwrdd yn symbol yn ddarlun sy'n atgoffa ni bod ni'n cael dod at Iesu sydd yn caru ni. Gan ni blygu pen mewn gweddi cyn i ni wneud hynny. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y sacrament, y symbol a'r darlun yma ti wedi rhoi i dy ddisgyblion i lawr trwy'r canrifoedd. O Dduw Dad, i ni yn diolch bod ti yn rhoi gwahoddiad i ni ddod fel yda ni. Yn ymwybodol o Dduw Dad o'n beiau a'n pechodau, y rhannau yna o'n bywydau a'n calonau sy'n doredig, le ni falle wedi torri perthynas gyda'n hunain, gyda eraill a fwy a difrifol gyda ti. Ond da ni'n diolch wrth ddod at y bwrdd, bod ni'n cael yn atgoffa bod ti wedi marw i ni gael maddeuant a bywyd. O Dduw Dad, os oes rhywun bore yma
yn cario rhyw ddolur neu rhyw faich, a ddim yn teimlo fel bod nhw yn y lle iawn i ddod at y ti. Wel, bore yma, gad i'r person yna wybod bod ti yn feddyg da sydd yn iachau doluriau hefyd. A ni'n gweddio bydd sacrament Swper yr Arglwydd yn gymorth i bobl gyfarfod ti o'r newydd fel iachawr, fel achubwr a fel meddyg. O Dduw Dad, dal ni nôl falle rhag dod at y bwrdd yn llawn o'n hunain. Helpa ni ddod at y bwrdd yn cydnabod yn bod ni'n wag. Ond llenwa ni o'r newydd gyda dy gariad a dy faddeuant di bore yma. Ac i ni'n gweddio fod y sacrament yn gymorth i ni wneud hynny. Amen. Wel, cyn i ni droi at Swper yr Arglwydd, gewn ni uno gyda'n gilydd i gyffesu y credo apostolaidd gyda'n gilydd. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd a gaid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn. Dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad, daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gai ofyn i'r band ddod fyny nawr, jyst i janglo rhywbeth yn y cefndir. Diolch, Robin. Ie. Janglo ysbrydol. Felly wrth bod y band yn harwain ni nawr, gai eich gwahodd chi i fyny at y bwrdd i ddathlu Swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. A ma' 'na ddarpariaeth gluten-free gyda ni bore yma hefyd, ac ymddiheuriadau bod hynna ddim mewn lle tro diwethaf. Felly, ffrindiau, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw a'r rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch, chi sy'n gadarn eich ffydd a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am fy mod i yn eich gwahodd, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Felly, ffrindiau, os ych chi ddim yn siŵr le ych chi'n sefyll gyda Duw, bore yma mae croeso i chi aros ar eich eistedd mewn gweddi. Ond os ydych chi bore yma eisiau cymryd a dathlu Swper yr Arglwydd gyda ni, ddathlu yr hyn mae Iesu wedi gwneud drosta ni, yn eich amser eich hun, dewch ymlaen i gymryd y bara a'r gwin.
Gadewch i ni sefyll a canu efo'n gilydd rwan. Mae un waredwr, Iesu Grist fab Duw, Gwerthfawrogi ein dad Meseia, sanctae, sanctae Dduw. Diolch o dadnefol am ddanfon Crist i'r byd, a gadael ysbryd glân i'n arwain ni o hyd. Iesu fy ngwaredwr, enw ucharnyr, annwyl fab ein Duw Meseian, a berthyn ei llyr. Diolch o dadnefol am ddanfon Crist i'n byd, a gadael ysbryd glân i'n arwain ni o hyd. Yna cafau weled, rhyw ddydd yn ynyd, a'i haen wyf yn brenin yn y sanctaidd lyr. Diolch o dadnefol am ddanfon Crist i'n byd, am hadal ysbryd glân i'n arwain ni o hyd. Diolch o dadnefol am ddanfon Crist i'n byd, a gadael ysbryd glân i'n arwain ni o hyd. So Dduw Dad, da ni'n dyddiolch am dy ffyddlondeb. Iesu, da ni'n dyddiolch am dy aberth a dy atgyfodiad. Ysbryd glân, da ni'n dyddiolch am dy nerth a dy bresenoldeb. A da ni'n derbyn dy fendith di am heddiw, am fory ac am y dyfodol. Amen.